Ngut, Ngut. Péh, ajum jelema sangut janiné. Mara idupné suba suksés, jeg nadak jelema cuék bébék, nyaru bongol, nyaru sing rungu. Ngut, Ngut. Nu mamelun poloné sangut nénén. Ngut. Yé, Mélem, nak éngkén, Mélem? Jeg semeng nu ngremeng kekéné, tondén seken kedat batun matan icangé. Mélem jeg suba gelar-gelur, ngat-ngat, ngut-ngut. Anak kéngkén, Mélem, tur mih. Dadi jeg semengan suba pakiané rapi, tur necis cara turis Prancis ané liu ngelah pipis. Pih, cai membuli kakoné, Ngut. Sing ja icang membuli pacara satuan Mélem-mélem. Dong jeg semengan pesan suba Mélem rapi kekéné pakiané. Men Mélem jani suba mangkat di kantorné, Lem. Nas bedag cai, Ngut, nas bedag. Cai sing ja mat-mat ngwalék kaka. Anu, Ngut, kaka akan segera berangkat jani, Ngut. Berangkat? Bakal berangkat kija, Lem? Jeg genting duén belagak cara anak penting. Terus terang kaka, Ngut, Baliné ené asané sing nuja bersahabat ajak kaka, Ngut. Jeg memusuh ja asané Baliné ajak kaka jani, Ngut, jeg memusuh, memusuh, memusuh. Bali apa memusuh? Baliné né seolah-olah tidak masih menerima kehadiran kaka, Ngut. Sehingga idup kaka né jeg sedatul dibuatnya susah oleh Baliné. Ya, dadi kéto. Asing pekerjaan, asing kegiatan yang tekun kaka, jeg pragat merugi, jeg pragat bangkrut. Sehingga kaka jeg terus-terusan idup merana dan sengsara kekéné, Ngut. Apa buin lantas jani pariwisata sing karuan-karuan jintrungané? Tukang kéngkénan iraga bakal idup nganti ané tusing pasti, kakéngkénang, kakéngkénang. Kadén bakal buin bulan liu turis teka mai ngaba pipis masih sing. Buin antiang buin bulané saget nyenyak teka turis liu ka Bali masih tusing. Yé, yé, yé. Tau-tau jeg virus Omikron teka, Ngut. Bakal selamanya ané mai berkunjung ke Bali né jeg pragat virus duén. Suud virus Omikron né, virus apa koné kabuin teka, Ngut? Kakek kron, apa kuping kron, atau buyut kron, apa popcorn? Yan kéné-kéné, apa bakal cagaran cai idup di Bali jani, Ngut? Apa, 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 apa? Bungut melepuk, puas masih milu muncrat. Budi kaka milu bareng ada vaksin, wiréh vaksin laris, kaka ilmu ngaé vaksin sing nawang. Sajaba ané bisa ngaé vaksin jani jelas bakal sugih meliah, Ngut. Wiréh ngidang meraup pundi-pundi rejeki ulian ada pandemi néné. Mih ia ngemadan mirip to, Ngut, apang terus nyak ada virus. Sing ada jani sekolah ané ngajahan murid ngaé vaksin, Ngut, sing ada. Yan to ada jeg pasti kebut merebut ngantré, ngantré, ngantré. Anak ngalih sekolahan to, Ngut, ngantré, Ngut. Péh. Yan petakon Mélem ento, Lem, mahap nyén, Lem. Beribu-ribu mahap icang, Lem. Terus terang yan masalah ento, icang sing milu ikut-ikut berkomentar, Lem. Icang takut bungut icang ngomong pelih. Ujung-ujungné icang berurusan lantas ngajak hukum. Sorry icang, Lem, sorry. Icang sing milu-milu. Arah, cai mula jelema getap tuh. Suba tawang pariwisatané sing jalan, Mélem kan ngidang beralih profesi dadi petani jani, Lem. Éngkénang dadi petani, petan cié. Tegal carik kaka suba telah amah song blerong, ulian pidan ngubuhné lili. Mara Mélem nyadar diri. Men jani kena Mélem éngkén, Lem. Kaka suba memutuskan, Ngut. Tur tekad kaka sudah bulat, sebulat-bulatnya, Ngut. Kaka bakal merantau ngadu nasib. Merantau ngadu nasib. Oh, né kaka suba ngaba tas gedé, ané super-super gedé, Ngut. Men anggon gena tas gedé kéto, Lem? Badah cai Tilmi telat mikir, Ngut. Seandainya kaka sukses di perantauan tur liu ngelah pipis, apang ada nganggon wadah pipisé, Ngut, kéngkén ci. Tah, tah. Mélem ternyata ané Tilmi telat mikir né, Lem. Dadi kéto. Yan Melem liu ngelah pipis, pipis kan ngidang praktis simpan di bank, Lem. Tur narikné kan gampang, ngidang jani lewat ATM, Lem. Eh, saja, Ngut. Dadi nak dak buntu pawan kako, Ngut. Kako sing kepikiran unduk ento. Men Melem bakal merantau kija né, Lem? Rencanan kako né sih ke Kalimantan Timur, Ngut. Kan ditu jani ibu kota negara, Ngut. Ibu kota Nusantara. Kan jelas jani ditu ada proyek-proyek besar, ada bangun-bangunan besar, lapangan kerja masih terbuka banyak. Yan suba kako liu ngelah pipis, rencanan kako né bakal langsung meli tanah ditu di sampingan Istana Negara, Ngut. Apang ngidang kako bisa berakrab-akrab ria, Ngut, berakrab-akrab ria ngajak presiden, Ngut. Yan kako suba ngidang akrab ngajak presiden, lama-lama kan kako jelas angkat dadi menteri, Ngut, éngkén ci. Men, sok mah Melemé Bu Eri, ané raosang Melem Gajah Sumatera ento, iya jelas masih nanti dadi ibu menteri, éngkén ci, Ngut, éngkén ci, Ngut. Apang jak makejang ngetél pas nyama di Bali ulian iri, nolih kako ngidang dadi menteri. Men yan Melem dadi menteri, men icang dadi apa? Iya jelas cai dadi peluncur, ya. Dadi cara catur. Maksud kako né cai dadi asistén kako, Ngut. Jeg jelas wah mewah berkuah-kuah idup cai né, Ngut. Oh, berarti Melem jeg suba bakal pasti sukses merantau né, Lem. Ya jeg jelas lah, Ngut, jeg suba pasti jelas. Wiréh biaya pembangunan ibu kota baru ento, Ngut, triliunan, Ngut, triliunan, Ngut. Masa kako sing maan ciprat nang bedik, Ngut. Yan dengan merantau di ibu kota negara, kako masih sing ngidang sugih, ento berarti kako jeg mula selamanya dikodratkan bakal sing ngidang sugih-sugih, Ngut. Kéto ramalan tur terawangan kako, Ngut. Men, mawinan Melem semengan suba jani nundun icang né ada masalah apa? Anu né, Ngut. Terus terang, Ngut, kako biaya anggon berangkat ke Kalimantan Timur kako sing ngelah, Ngut. Ya. Da cai, ya, kéto, Ngut. Makan kako ngalih cai. Maksud kako né, kako ngidih kerendahan atin cai né, Ngut. Dalam level yang paling serendah-rendahnya, Ngut. Mohon, Ngut. Baang ja kako malu nyilih 10 juta kan malu, Ngut. Apang ada anggon kako biaya berangkat. Tur biaya di suban ditu serondén kako maan gaé. Apang ada anggon kako biaya hidup ditu, Ngut. Ingat, Ngut, cai bakal anggon kako asistén, Ngut, ci nawang asistén. Nénén malu, Lem. Suba ja icang bakal anggon Melem asistén. Terus terang, ibi sanja icang ada sing ngipi apa, Lem. Dadi semengan mara bangun matan icang tondén seken kedat, saget icang suba kena todong. Buin sing tanggung-tanggung 10 juta. Arah, jeg tenangan cai, Ngut, jeg tenang, jeg tenang, jeg tenang. Yan suba kako sukses ditu di ibu kota Nusantara, Ngut. Jelas pipis cai ento akan kako kembalikan plus bunganya. Tur kako bakal kirim lewat rekening. Ingat, Ngut, rekening. Aduh, sangkal cai aduh-aduh. Cai sing demen nepukin kako sukses, Ngut. Cai sing demen dadi asistén menteri. Bukannya icang sing demen, Lem. Men masalahnya jani apa? Tapi masalahnya pipis 10 juta ento icang sing namping. Aduh, duh, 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 duh. Aduh, kebut-kebut polon kako ben ci, Ngut. Sangkal Melem jani aduh-aduh. Terus terang, hanya cai satu-satu dogén orang ané cagéran kako, ané bakal nyak tur akan ngidang nulungin masalah kako, Ngut. Yan masalah ento icang nak suba ngerti, Lem. Men ané cai suba ngerti apa? Pipis 10 juta ento icang sing ngerti. Sementara panak icang nagih mayah semesteran duén tempoan icang. Kéngkén jani né, Ngut. Asané jeg suba nénggél ja, asané sukses kako di ibu kota Nusantara to, Ngut. Nénén malu, Lem. Dong Melem nadak nagih berangkat ke Kalimantan Timur. Tur semengan suba nodong icang 10 juta. Dong ibi sanja Melem maan ngipi. Mawinan semengan jak kepupungan nagih merantau. Melem anak suba seken kedat né. Seken kedat kéngkén ja ci. Kadén cai kako nu ngidam teka mai. Wé, Lem, coba ja kenehang, Lem. Melem idup di Bali. Umah tongos pules, Melem suba tamiang ajak raman Melemé. Tegalan carik masih Melem suba tamiang. Dengan situasi kéto Melem masih nglemah mengeluh, ngorang idup susah tur merana. Apa buin Melem bakal merantau ke gumin anak, jauh dari sanak keluarga? Anak merantau to, Lem, sing ja gampang kéto, Lem. Ia harus ngelah mental kuat, kuat menerima keadaan dan kenyataan. Tidak cepat mengeluh, tidak cepat menyerah. Né Mélem mental, mental kerupuk. Engkén, énggal masuk angin. Pih, Da Mélem papah pipi kéto. Wiréh masalahné, kalau pulang dari merantau tanpa keberhasilan, to adané sebuah kegagalan. Makanya Mélem harus bisa mandiri, bertanggung jawab, harus bisa beradaptasi dengan keadaan, harus menyukai tantangan, berani mengambil resiko, dan harus punya manajemen diri yang baik. Lamun sing ngelah modal kéto, jangan coba-coba, Lem. Berhayal sukses dong dadi, apa buin berhayal dadi menteri, dadi. Tapi ingetang, apa? Awak SD duén tusing tamat. Péh, jeg bangka buli-bulian cainé, Ngut. Kaka mai ngalih cai kena akan nyilih pipis, né jeg pragat walék ané jelé-jelé bang ci kaka. Icang ngomong kéto, Lem, ulian icang sayang jak Mélem. Tapi masalahné, Mélemané sing sayang ajak awak Mélem padidi. Dadi kéto raosang ci. Suba ngelah somah yang setia, suba ngelah pianak asil dari cinta Mélem ajak Mbok Eri. Buin buduh ngepungun barang bangka. Kanti telah tamian orang tua miadep. Disubané telah mara lantas Mélem nyadar diri. To adan Mélem sayang kén awak. Arah mapeta masih bikul buntutné. Cai sing dalam posisi kakané, Ngut, kan gampang cai ngomong. Posisi apa maksud Mélemé? Nasib idup kaka ja mula rusak, mula sial, sangkaning Widiné sing adil jak kaka. Makané idup kaka setata jeblok. Loh, ngujang Widi salahan Mélem? Awak Mélem sing bisa ngaba awak. Lamun benya sing bisa ngaba awak, Lem, kija aba awak ja jelas bakal nepukin kéweh. Saling bakal merantau ka gumi nanak. Nyatanya di tungkub pakalukan Mélem duén, Mélem sing bisa idup. Widi ento nak suba adil memberi rejeki, Lem, pada umatnya. Rejeki apa maksud cainé adil? Loh, rejeki yang dikasih ke kita tuh, Lem, bukan hanya berbentuk uang. Maksudnya? Badan yang sehat, anak yang berbakti, pasangan yang setia, tetangga yang ramah, teman yang tidak drama, orang tua yang masih lengkap. Tur liu pesan masih hal-hal ané lénan, sebenarnya bentuk rejeki itu, Lem. Bahkan rejeki itu tidak bisa dibeli dengan uang, Lem. Makanya jangan Mélem beranggapan Tuhan itu tidak adil. Maka belajarlah mensyukuri. Kadén kéto icang sai ngorahang. Janganlah Mélem selalu beranggapan hidup orang lain itu selalu lebih baik daripada Mélem. Belum tentu. Mara Mélem nepukin satu postingan orang bahagia di media sosial, suba lantas bandingin Mélem dengan 24 jam kehidupan Mélem saat itu, to sing adil, Lem, sing adil. Media sosial ento liunan dunia tipu-tipu, Lem. Selama ini, hidup Mélem olih icang hanya kepura-puraan. Semakin lama Mélem hidup berpura-pura, semakin banyak pula kebohongan dalam hidup Mélem. Semakin banyak kebohongan dalam hidup Mélem, semakin banyak pula orang tak percaya. Dan semakin banyak orang tak percaya, kija aba Mélem awak Mélemé, jeg pasti Mélem nepukin kéweh, ngerti? Ngerti sing ngerti, Ngut. Men ané Mélem sing ngerti? Kaka mai ngalih cai kena bakal nyilih pipis, tapi kenyataanné nganteg dini, justru kaka pragat betek amah tutur, to kaka sing ngerti.